Wid tid i d-ittwalin TQ5, atan nuɣal-d i tikkelt tis snat ar Mhenni Xalifi, amyaru, amẓawan, d win iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Twalam-t-id yakan di yiwet tezwilt, tasgilt tamezwarut i s-nexdem ɣer ilmend n uḍebsi-ines aneggaru n ccna i d-yewwi. Tikkelt-a, ad nuɣal ɣur-s s wudem n umaru. Amaru, acku yura-d ussan-agi yiwen n udlis s wazal-it ɣef unaẓur amḥaddi n tutlayt taqbaylit, Zeddak Mulud. Ɣef wacaki i TQ5 tessawel-as. Laqut ad teḥṣum, ugad i d-iwalan tazgint tamezwarut, d akken Mhenni Xalifi d win yuran akkaki yakan sin yidlisen n ungalen, wid umi isemma Asdawan akked Imehbal, u tura atan yerna-d adlis-is wis tlata ɣef Zeddak Lmulud. Tadiwin-ik akked Mhenni Xalifi, attan kan s wudem n ṣṣut, acku tuqqna ɣer tmurt, am yal tikkelt, mačči d ayen isehlen, tewɛer mliḥ, mliḥ. Ihi, ṣṣut kan ines ad twalim akked tugna-ines, neɣ tawlaft-ines, ad ɣ-tessurfem, teẓram, kiki nxeddem, akka i s-yeqqar Dda Lmulud, nxeddem akken nufa, mačči akken nebɣa. Ttiniɣ i Mhenni Xalifi, azul fell-ak. Azul a Dda Racid, azul fell-awen merra. Akka kan, aseqsi amezwaru srid, a Mhenni, acu yewwin Mhenni ad iɣenni, ad yaru ɣef unaẓur ameqqran n ccna n temḥaddit Zeddak Mulud? Ayen i yi-yewwin, zemreɣ ad iniɣ d ayen ttwaliɣ akka deg tmetti, d amek yenṭer unaẓur amḥaddi, d amek yettwaḍerref, mačči kan sɣur udabu, d acu ula sɣur imdanen tikwal. Daɣen tigzi, d ayen, tigzi ur gzin kra n yimdanen izen n umḥaddi, neɣ d acu d azal n temḥaddit s umata, d acu i yexdem, acimi ur t-yexdim, yettḥuddu kan ɣef wayla-s, iqqar-d ayen yettwali d lbaṭel, d uɛwij. Meḥsub hata s umata, bɣiɣ ad d-fkeɣ afus i temḥaddit s umata, ad d-ssegziɣ kra n tlufa i wigad yeṭṭafaren akka Dda Lmulud abeɛda, d acu, ɣas i wigad ur t-neṭṭafar daɣen, i yimeɣriyen akka s umata, wigad iqqaren tazwawt taqbaylit. Acku tikwal asefru yewɛer yiwen ad t-yegzu, akka d asefru, d acu mi ara tessefruriḍ s uḍris, s usegzi, yettawi-d wanect-nni yugaren n tafat, yessishil tigzi i yal yiwen. Aseqsi i d-iteddun, a Mhenni, a wi yufan ad ɣ-d-tfehmeḍ amek i tfeṣṣleḍ neɣ amek i tebḍuḍ iḥricen neɣ ixfan n udlis-agi turiḍ ɣef Zeddak Mulud. Acḥal n yixfan i yesɛa, les chapitres? Bḍiɣ-t ɣef kraḍ iḥricen. Aḥric amezwaru, tiɣuriwin-agi ɣef i d-mmeslayeɣ, tiɣuriwin xedmeɣ i yisefra-s. Aḥric wis sin, tira n yisefra-s, wigad akk yecna seg 80 ar ass-a. Aḥric aneggaru wis kraḍ, d tadiwennit, xedmeɣ yid-s yiwet tadiwennit, tafeɣmenzut, meḥsub inédite, teffeɣ-d dinna, serseɣ-tt-id i udlis. Rniɣ-d daɣen akka kra n umawal d amecṭuḥ, rniɣ-d kra n umawal d amecṭuḥ ɣef wigad yesseqdec Dda Lmulud, acku neẓra d akken yesseqdec mliḥ amawal iwalnuten, amawal atrar, yefka-yasen tudert nniḍen deg tezlatin-is. Aseqsi d-iteddun, inaẓuren akka i icennun akka tamḥaddit neɣ la chanson engagée, si Sliman Ɛazem alamma d Zeddak Mulud, mačči ṭuqqten ara aṭas, neɣ akka, a Mhenni? D win ur ṭuqqten ara aṭas, mačči d ayen yelhan, acku tamḥaddit yiwi-d ad tili ɣur yal agdud, ilaq ad ilin icennayen imḥaddiyen. Abeɛda deg wigad i ɣ-icuban nekni, meḥsub ar ass-a mazal nettnaɣ ad nerr ayla-nneɣ, ad nidir idles-nneɣ akken i d-iwi lḥal. Mačči aṭas i yellan. Nesɛa icennayen, d acu yella ucennay, d acennay kan. Atan yeddem kan tutlayt, icennu meḥsub s tezwawt. Yella ucennay d ameɣnas, yettmeɣnis, ixeddem ayen mi yezmer, iqqar-d ayen mi yezmer kan, meḥsub yesɛa akka kra n tlilas. Yella ucennay amḥaddi, win akken i yettḥuddun, iga-d iman-is ar zdat, iqqar-d ayen iwala d uɛwij, iqqar-d ayen iwala ur d ṣṣwab. Mačči aṭas, tura ur zmireɣ ara ad ten-id-bedreɣ akka, d acu zemreɣ ad d-iniɣ seg Dda Sliman, Dda Lwennas, Ɛli Ideflawen, Dda Bujemɛa, Bujemɛa Agraw, Uleḥlu, Ɛmiruc Acennay, akka xerṣum mačči aṭas, Dda Ḥemmic. Dda Ḥemmic daɣen aṭas i yecna akka s wudem n temḥaddit, aṭas i d-ifka tafat i yilemẓiyen, aṭas i yessawki. D acu nessaram akka si ɣer zdat ad ṭṭuqten icennayen imḥaddiyen. D ayen ilaqen tura mi ara waliɣ yiwen akka ilemẓi am Lwennas, iɛreq-iyi akken amek aẓar-is n twacult-is. Win akken wten tikkelt iɛeddan di Paris, waqila di Fransa. Mi ara waliɣ icennu akkenni, d ayen i d-ittaken asirem. Meḥsub tilin akka ilemẓiyen uɣen-d abrid n temḥaddit. Akka. D awal, d awal a Mhenni. Tajmilt-ik ur sen-tuɣal, axaṭer mačči d ayen isehlen, ladɣa akken i qqaren, tamḥaddit ur teččay ara souvent aɣrum, maca d tabɣest-nsen, d tameɣnest-nsen i ten-iwwin i wakken ad cnun ccna-agi n temḥaddit. Aseqsi i d-iteddun, D winna, acku akken i d akken. Winna, suref-iyi kan, suref-iyi kan, acku akken i s-yenna Dda Lmulud, ma tewweḍ a medden sawren, wi zemren ad yečč leḥcic. Meḥsub annect-agi iban acu d anamek-is. Tizlit-nni dɣa ifukk uṣerbek, aṭas i d-nniɣ fell-as din deg udlis. Atan ixemm-itt d aklip, deg-s yeqqar-d annect-nni, acku yiwen mi ara tettḥudduḍ, teqqareḍ tḥemmleḍ ayla-k, tḥemmleḍ idles-ik, sin akin ad tafeḍ iman-ik tettwaḍerfeḍ, ur k-d-ssawalen, ur k-ttaken azal, daɣen almi ad ɛeddin ar tilas, ad ɛefsen f uḥdid, ad bɣun ad k-slaẓen. Dinna d ugur ameqqran, d asḥissef, d asḥissef agamir. Aseqsi i d-iteddun, a Mhenni, d akken isem-is Zeddak Mulud, akken i ma sleɣ tikwal llan kra aṭas n tezlatin ur tent-fehmeɣ ara yakk akken ma llant, xaṭer akka i d-tenniḍ yesseqdac akken taqbaylit taqurant, u daɣen yesɛa des métaphores, akken s lemɛani, keččini, ma yella fehmeɣ, tessawleḍ-as akken ad d-yessefhem kra n tezlatin, xaṭer mačči d ayen isehlen, neɣ yella wakka neɣ ala? Yella waya, yella waya, ɣas ma yella wayen i d-gziɣ i yiman-iw, neɣ yella wayen i d-ugmeɣ daɣen, d acu terra-yi tmeẓla, la logique, i wakken ad ssiwleɣ, aṭas i mmeslayeɣ yid-s ɣef aṭas n tlufa, ama i wakken ad yi-d-iwekked ɣef waya neɣ ɣef waya, neɣ i wakken ad yi-d-issegzi, acku d netta i d bab n usefru, d netta i yeẓran, d netta i yeddren tirmit, d netta i d bab n yisefra-nni f i xemmeɣ, neɣ f acu uriɣ, xemmeɣ tislaṭ-nni, neɣ ad iniɣ tiɣuriwin. Dɣa akken i d-tenniḍ, mmeslayeɣ ɣef annect-a yid-s, tilin aṭas i yellan d isefra akkenni, ur yezmir yiwen ad ten-yegzu akken yezmer ad ilqeḍ kra, ad d-yawi kra, d acu, tadyant, neɣ acku yal asefru i yexdem, yesɛa tadyant-is, yesɛa taqsiṭ-is. Tura ma nebder-d, akken i d-nniɣ yakan, tizlit-nni ha-t-an ihi, seg wacu i d-nennerna, seg wacu i d-lul, neɣ tizlit-nni ad d-iniɣ, anda i s-iqqar ad d-iniɣ nekk d aqbayli, aṭas n tezlatin, mačči d yiwet, yal tizlit neɣ tagi ifukk uṣerbak, tagi di tdiwennit yessexdem dinna udlis, yenna-d, yenna-yi-d amek i d-tlul tezlit-agi, nekk daɣen akken i d-nniɣ yakan xedmeɣ-as taɣuri. Haka, mmeslayeɣ dɣa yid-s, send ad xedmeɣ adlis, ɛeddaɣ-d sɣur-s. Donc, ihi, ma fehmeɣ mliḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Mhenni, d akken si 83 i yebda Zeddak Mulud takasiṭ-ines neɣ tasfift-ines tamezwarut, alamma d tura truḥ-d akk seg-s yiwet yiwet, akka? Akka, d winna, seg 83 almi d ass-a, dɣa nɛegg-d, seg 83 iban-d udem-is n temḥaddit, tura Amedya n tezlit-nni, a wid iḥekmen bezzaf fell-aɣ ɛamayen. Dinna ad iɣer yiwen udem n temḥaddit ɣur Dda Lmulud, acku yenɛer, am akken il s'est révolté akken qqaren, yenɛer, iwala d akken ɛamayen bezzaf ilmeẓyen, ɛamayen d lɛesker, yenna-t-id di tezlit-is, iluɛa wigad iḥekmen, tura waqila d aseggas kan, ahat aṭas daɣen, ula imir-nni yecna ɣef temḥaddit, tizlit-nni, ay abrid-iw, neɣ ay adrar fi d-yeɣli ddel, wissen acu akka i d-ssukksen, i tarwa-k anda tezdel, mi k-zedɣen igerfiwen. Dagi, ad negzu acu yebɣa ad d-yini, mi k-zedɣen igerfiwen, iqqar-as anda-tt tarwa-k imir-nni, igerdan, wigad-nni kecmen-d, ttferfiɛen-d ɣef udrar, i wakken ad ẓẓun dinna ayen bɣan. Wagi sɣer amenzu-ya, daɣen iɛeggeḍ yecna tizlit-nni ay abrid-iw, iqqar-as, ɣas ma yeqcer-aɣ uglul, ma gezment tfednin-nneɣ, abrid-nneɣ ɣas iḍul, ɣas ɣezzif iguni-yaɣ, tilelli tekcem-aɣ deg wul, s wawaḍ-is neggul, neggul ad tezzi ɣur-neɣ, ad tezzi ɣur-neɣ. Hata yagi yessefham-d, nekk daɣen xedmeɣ-as tiɣuriwin i usefru wiyaḍ, wiyaḍ, i wannect-a, i wakken ad d-ssegziɣ d acu yebɣa ad d-yini Dda Lmulud, amek iga ubrid d-iwin n temḥaddit. Tanemmirt-ik a Mhenni, ad tesmektiɣ kan wid i d-yettwalin TQ5, Mhenni Xalifi, d amaru, d amẓawan, d amedyaz n taddart n At Smaɛel di Bgayet, deg udrar n Fad, d taddart i d-yefkan aṭas, aṭas akka imeɣnasen, ladɣa wigad iqeddcen ɣef teqbaylit. Akka i d-nusa taggara n tadiwennit i d-isemlalen nekk d Mhenni Xalifi, ur ssin kan ad d-yini awal-is aneggaru, a Mhenni. Awal-iw aneggaru, ssarameɣ ur itenṭerray ara aṭas ucennay amḥaddi, sya d tasawent, ad icnu ɣef wayla-s, ur yezmir ara ad yuɣal d wayeḍ, yebɣa ad yili kan d netta, ad icnu ɣef wayla-s, ad icnu, ad iḥudd f idles-is, f tmagit-is, war ma yufa iman-is yettwaḍerref tikwal ula sɣur gma-s, yenṭer neɣ yeqqim ǧǧan-t i laẓ. Hata, ssarameɣ daɣen ad ilin ilemẓiyen ara irefden asaḍuf, refden, ad ddmen abrid n nitni taɛkumt-a. Akken ara twaliɣ yiwen akka am Lwennas, yeɛreq-iyi akken uẓar isem n twacult-is. Yella akken yiwen ucennay d ilemẓi, ur yesɛi ara 25 iseggasen, mazal d ilemẓi. Mi ara waliɣ amek icennu akka ɣef teqbaylit, ɣef yidles, ɣef tezwawt, ɣef laṣel, ɣef d ayen yessefraḥen. D wid awal-iw aneggaru. Tanemmirt, tanemmirt a Mhenni. Ad d-smektiɣ kan d akken adlis-agi i yura Mhenni Xalifi, win iwumi isemma Zeddak Mulud tamḥaddit d tmedyazt i d-yeffɣen ɣer teẓrigin n Ccix Muḥend Ulḥusin, tzemrem ad t-tafem di tɣerɣert n usufeɣ n yidlisen s wudem umḍin n Lulu, la plus grande librairie indépendante du monde, i yettwassnen. Tzemrem ad t-id-taɣem, truḥem kan ar site-agi lulu.com, akka i t-id-tettwalim akka. Yeswa 15 les euros, d tabɣest ad tefkem i Mhenni Xalifi, akken ad tefkem tabɣest-nni usufeɣ n yidlisen s teqbaylit neɣ s tezwawt, akken yeqqar Mhenni Xalifi. Ihi, isya nemlil di tedwilin i d-iteddun d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.